Vestiyer. Overpowered oldu aynen. Overpowered oldu. Arkadaşlar çok istiyordunuz. İşte bir kere de overpowered ver, bir kere de overpowered ver falan filan. Hadi bakalım verdim sizin için. Yani overpowered da eğlenceli, normal de eğlenceli ama bana her ikisi de uygun. Ama siz çok istediğiniz diye bir bölümde overpowered oy verelim diye. Zaten başka oy veren de olmadı herhalde. Aynen şurayı da bir iki yapalım. Hemen gelişip millete gidiyoruz. Alayına atar alayına gider. Şimdi oğlum overpowered'a madem oy verecektim bunu niye aldım la benim? Neyse arkadaşlar. Şimdi herkes bir yere tutmuş. Kadrolaştıkça kadrolaşıyor da. Tam bir yemek kalalım o zaman. Şöyle. Birazcık da blok alalım. Biriktirmeye başlayalım yani anlayacağınız. Şöyle şuraya gideceğim gene. Ha sen oraya git. Oraya git aman. Bekle tam benim geleceğim zaman git. Allah'ım ya. Şöyle biraz da buradan biraz daha alalım. Buradan yukarı çıkalım tekrar. Böyle şeyli geziyoruz. Şurada kimse var mı? Yok orayı da toplayayım ben bir. Heh, şu aşağıya da toplayayım. Ondan sonra tamam süper. Kılıç. Klasik overpowered ve zırhımızı alacağız. Kesinlikle unutmamak lazım. Bizimkiler unutabilir. Overpowered olduğunu şu an bilmiyorlardır büyük bir ihtimalle. Ya tamam arkadaş ya Allah'ım vallahi YouTuber rank aldığımıza pişman ettir arkadaşlar. Targetlanan mı den sürekli mesaj atan mı küfür atan mı küfür yazan mı? Yemin ediyorum millet ne meraklıymış ya. Oğlum ortaya oradan yol mu yapılır? Sen sığır mısın affedersin de. Hadi yürü bari. Arkadan yolu... Hey Allah'ım ya Rabbim yolu kırdığımı görmüyor sanki ya. Geldi laps diye atlıyor ya. Düştü öldü. Şimdi ortaya yolu yaptık kırılacağız arkadaşlar ben hissediyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Ortaya buradan gideceğim. Hiç riske atamam vallahi gime. Bak hareketlere bak. Şu harekete bak ya. Çip çirip çi. Çip çirip. Çalımcı ADŞ is coming. Hop. Kırdım. Hiç seninle savaşmam. Şöyle yaparım. Sen gelirsin o arada. Bak geliyor. Çip çirip çi. Çip çirip çi. Güle güle koçum. Bloğum kalmayıp burada kalaydım üzülürdüm. Allah'tan bloğum var şu anda yukarıdan atlayabilirler. Çık atlamıyor. Hop. Geç hop. Seha koç. Lan ne vurduysam adam var ya yalpalayarak gitti yemin ediyorum. Lan önümdekinin düşman olduğunu görmedim. Hoppa. Lan adam böyle bir şans yok ya. Gel. Gel şurayı da kıralım. Hoppa arkadaşlar. Çip. Dayımla bunun şeyini yaptık arkadaşlar. Caz versiyonunu. Yakında yayınlanacak. Onun esprisini yaptık. Yalnız bu sefer şeyim yok. Bloğum 21 tane yeter mi acaba? Ben çok riske giriyorum sanki. Biraz blok alayım yukarıdan çıkınca. Şöyle biraz blok almak için gideyim. Çok hızlıyız ya. Bu haritada iyiyiz yani. Şöyle bir blok alalım. Tamam durmak yok. Sen kimsin ha? Gel. Arkadaşlar numara bu biliyorsunuz mu? Hop. Çalım atarak. Çip. O nasıl düşmedi? O da düştü. O nasıl düşmedi ya? Ulan çok cesarete geldim arkadaşlar. Gaza geldim. Yemin ediyorum gaza geldim. Tek kelimeli. Siyan'a dalıyoruz şimdi ha. Bizimkiler yol yapmış dümdüz ama Siyan indirmemiz gerekiyor. Şey yapacağım. 32'lik kazmadan yapacağım daha hızlı kazsın. Ne oluyor? Hayırdır? Tanıdık mısın? Hayırdır?
koçum. Yemek ve blok alacağım. Şöyle. Süper. Ortada biraz hoppa. Bize biri geliyordu, attı, helalsin. Şuna yemek. Siyan Blue'ya gidiyorum arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Yolu kırarak gideceğim yalnız. Şuradan itibaren. Şöyle. Ufak da olsa kıralım. Bizimki siyanlardan birini gene öldürdü. Kimse yok arkamızda, tamam. Yolu kırarak gel imajı verdim çocuğa. İnşallah anlamıştır. Hoppa. Hoppa. Siyana direkt yol yok yalnız. Siyana biri gidiyor bizden. Hoppa, Yellow'daki hayatta kalan da burada. Oo, süper. Süpersiniz be. Hop. Şurayı izi de Seha. Ha, bizimkiymiş. I'm sorry. Ben Yellow'a benzettim ya. Siyan'a bir gidelim. Arkadaşlar overpowered olduğu için böyle istediğiniz yerden hoplayın zıplayın, çok fazla canınız gitmiyor yani. Çık koçum. Az ben oradan çıkmam. Orada tehlike. Ya da çıkayım şöyle. Oo, süpersiniz be. Nerede diğer? Siyan aşağı falan düştü. Ironstone challenge mi yapıyor? Harika girdik ama bizden bir tanesi de Diamond'ı geliştirmiş. Hem çevreye hem adama bakıyorum. Bu ortada ya. Bence ortada falan. Bize gitmeye çalışıyor. Ulan düşüyordum. Ali abi video mu? Koçum bir gidin. Hoppa. Herkes korkusuzca nasıl atlıyor. Sırlar ne kadar güçlü ki. Hop. Burada herhalde kalmadı. Şöyle son bir kez dönüp bakacağım yalnız arkadaşlar. Şöyle. Yok. Adam bizim base'de olabilir ya. Bizim Egg nasıl hala hayatta? Ona şaşırıyorum. 4 vs 1. Buldunuz mu lan? Bitirtemediniz mi lan? Herkes niye buraya geldi? Ben burada olduğunu düşünmüyorum ya. Niye herkes buradaki tavana bakıyor? Ben base'e gideceğim ya. Bizden mi? Bana yazan. Yellow'lu hayatta yalnız. Yellow'da olabilir. Niye ısrarla biz buraya bakıyoruz? Bizim base'de kimse yok. Bizim base'e gitse kırardı zaten eliyle bile olsa. Hopse. Aa, bizimkiymiş. Abi. Şu gizli bir yer vardı. Orada mı saklanıyor acaba? Çıkan diyor bizim. Yo. I will jump. Atlayacağım diyor. Adam. I will kill you. Seni öldüreceğim diyor da. Aa, gördüm. Yo, bizimkiymiş o. Yukarıda ya. Aman orayı kimce yemin ediyorum üşendim yukarı çıkmaya arkadaşlar. Okyayı alayım da buradan oklayayım ben. Overpowered verdik daha gene çabuk bitti. Normal oluyor gene çabuk bitiyor. Hani overpowered'da daha çabuk ne denir? Obsidian alınıyor ya. Hani o yüzden hani belki bitmez diye düşündüm. Gene bitiyor, gene bitiyor kardeş. Bu harita yalayıp bitiyoruz ya. Bu harita bayağı basit geliyor. Hop şöyle. Artık yani tecrübe edilmişiz oynaya. Ben bizim base'e bir gideyim, bir okyay alayım. Aa, atlıyor GG. 3 2 1 no. Gördüm. Yapma. Hayır. Dışın. Yalnız yere düşmeden kazandık ya. Ben resmen öyle gördüm arkadaşlar. Yere düşmeden kazanmadık mı? Yorumlarda yazın. Minecraft'ta böyle oluyor. Tam yere düştüğüm böyle. Yere düşerse survival'da olur ya bak.
Sonra da şöyledir bak, adam tipi bu ya. Yere düşer, yana yatıramıyor. Yana pat diye yatar böyle. Ondan sonra öldüğü anlaşılır ama bunda öyle olmadı. Neyse. Gene eğlenceli ve güzel bir video oldu. Aksiyona girdik bol bol. Atara geldik falan filan. Arkadaşlar teşekkür izlediğiniz için. Daha fazla Egg Wars diyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada Instagram hesabımda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.